j'étais près d'une affreuse juive, comme un long d'un cadavre, un cadavre étendu. Je me pris à songer près de ce corps vendu à la triste beauté. Mon désir se prit. Je me représentais sa majesté native, son regard de vigueur et de grâces armées, ses cheveux qui lui font un casque parfumé et dont le souvenir pour l'amour me ravit. Car j'eusse avec ferveur baisé ton noble corps, et depuis tes pieds frais jusqu'à tes noires tresses déroulait le trésor de profondes caresses. Si quelques soirs d'un pleur obtenu sans effort, tu pouvais seulement, reine des cruels, obscurcir la splendeur de tes froides prunelles. Si par une nuit lourde et sombre, un bon chrétien par charité, derrière quelques vieux décombres, enterre votre corps vanté, à l'heure où les chastes étoiles ferment leurs yeux appesantis, l'araignée y fera ses toits et la vipère ses petits. Vous entendrez toute l'année sur votre tête condamnée les cris lamentables des loups et des sorcières faméliques, les ébats des vieillards lubriques et les complots des noirs filous, les ébats des vieillards lubriques et les complots des noirs filous. Pa, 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 pa. La cloche fêlée. Il est amer et doux pendant les nuits d'hiver, dégoûté près du feu qui palpite et qui fume, les souvenirs lointains lentement s'élever, doués des carillons chauds dans la brume. Bienheureuse la cloche au gosier vigoureux qui, malgré sa vieillesse, alerte et bien portante, jette fidèlement son cri religieux, ainsi qu'un vieux soldat qui veille sous la tente. Moi, mon âme est fêlée, et lorsqu'en ses ennuis elle veut de ses champs peupler l'air froid des nuits, il arrive souvent
que sa voix affaiblie semble le râle épais d'un blessé qu'on oublie au bord d'un lac de sang sous un gratin de mort et qui meurt sans bouger dans d'immenses efforts. Et je te frapperai sans colère et sans haine comme un boucher, comme Moïse le rocher. Et je ferai de ta paupière pour abreuver mon Sahara, jaillir les eaux de la souffrance, mon désir gonflé d'espérance. Sur tes pleurs salées nagera Léotontimérouménos, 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 Léotontimérouménos. Comme un vaisseau qui prend le large et dans mon cœur qu'ils sonneront. Tes chers sanglots retentiront comme un tambour qui bat la charge. Ne suis-je pas un faux accord dans la divine symphonie, grâce à la vorace ironie qui me secoue et qui me mord. Léotontimérouménos, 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 Léotontimérouménos. Elle est dans ma voix la criarde, c'est tout mon sens au poisson noir. Je suis le sinistre miroir où la mégère se regarde. Je suis la plaie, le couteau, je suis le soufflet et la joue. Je suis les membres et la roue et la victime et les bourreaux. Léotontimérouménos, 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 Léotontimérouménos. Je suis de mon cœur le vampire, un de ces grands abandonnés, au rire éternel condamné, qui ne peuvent plus sourire. Léotontimérouménos, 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 Léotontimérouménos. Blanche fille aux cheveux roux, dont la robe par ses trous laisse voir la pauvreté et la beauté. Pour moi, poète chétif, ton jeune corps maladif, plein de taches de rousseur, ah, sa douceur, ah. Tu portes galamment qu'une reine de roman, ses cothurnes de velours, des sabots lourds. Au lieu d'un haillon trop court, qu'un superbe habit de cour traîne à plis bruyants et longs sur tes talons. En place de bas troués, que pour les yeux déroués, sur ta jambe un poignon d'or reluise encore, que des nœuds mal attachés dévoilent pour nos péchés des deux beaux seins radieux comme des yeux. Ah. Que pour te déshabiller, tes bras te fassent prier et chassent ta cou mutin, les doigts mutins. Perle de la plus belle au sonnet de maître Bello, par tes galants mis au fer, sans cesse au fer. Valetaille de rimeurs te dédiant leur primeur et contemplant ton soulier sous l'escalier. Ah. Main page et pris du hasard, main seigneur et main roussard, et pirait pour le déduire ton
ton frère est du lit. Tu compterais dans tes lits plus de baisers que de lits, et rangerais sous tes lois plus d'un Valois. Cependant tu vas causant quelques vieux débris gisant au seuil de quelques méfaux de carrefour. Tu vas lorgnant en dessous des bijoux de 29 sous dont je ne puis, oh pardon, te faire don. Va donc sans autre ornement, parfum, perle, diamant, que ta maigre nudité ou ma beauté. Je n'ai pas oublié, voisine de la ville, notre blanche maison, petite et tranquille, sa pomone de plâtre, et sa vieille Vénus, dans un bosquet chétif cachant leur membre nu. Et le soleil le soir, ruisselant et superbe, qui derrière la vitre s'obrigeait, s'azère. Semblait, grand œil ouvert, dans le ciel curieux, contempler nos dîners longs et mystérieux, répandant largement ses beaux reflets de cierge sur la nappe frugale des rideaux de serre. Soir, l'âme du vin chantait dans les bouteilles. Homme, vers toi je pousse, ô chair déshéritée, sous ma prison de verre et mes cires vermeilles, un chant plein de lumière et de fraternité. Je sais combien il faut sur la colline en flammes de peine, de sueur et de soleil cuisant pour engendrer ma vie et pour me donner l'âme. Mais je ne serai point ingrat ni malfaisant, car j'éprouve une joie immense quand je tombe dans le gosier d'un homme usé par ses travaux, et sa chaude poitrine est une douce tombe où je me plais bien mieux que dans mes froids caveaux. Entends-tu retentir
des dimanches, et l'espoir qui gazouille en mon sein palpitant. Les coudes sur la table et retroussant tes manches, tu me glorifieras et tu seras content. Oh, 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 oh. J'allumerai les yeux de ta femme ravie. À ton fils, je rendrai sa force et ses couleurs. Et serai pour ce frêle athlète de la vie l'huile qui raffermit les muscles des lutteurs. En toi, je tomberai, végétal ambroisie, grain précieux, jeté par l'éternel semeur, pour que de notre amour naisse la poésie qui jaillira vers Dieu comme une rare fleur. Un soir, l'âme du vin chantait dans les bouteilles. Il me semble parfois que mon sang coule à flot, ainsi qu'une fontaine au rythmique sanglot. Je l'entends bien qu'il coule avec un long murmure, et je me tâte en vain pour trouver la blessure. À travers la cité, comme dans un champ clos, il s'en va transformant les pavés en îlots, désaltérant la soif de chaque créature, et partout colorant en rouge la nature. J'ai demandé souvent à des vins captieux d'endormir pour un jour la terreur qui me mine. Le vin rend l'œil plus clair et l'oreille plus fine. J'ai cherché dans l'amour sommeil oublieux. Ces cruelles filles, ces cruelles filles. M'importe que tu sois sage, sois belle
soit triste, les pleurs ajoutent un charme au visage, comme le fleuve au paysage, l'orage rajeunit les fleurs. Je t'aime surtout quand la joie s'enfuit de ton front terrassé, quand ton cœur dans l'horreur se noie, quand sur ton présent se déploie le nuage affreux du passé. Je t'aime quand ton grand œil verse une eau chaude comme le sang, quand malgré ma main qui te berce, ton angoisse trop lourde perce comme un râle d'agonisant. J'aspire volupté divine, hymne profond, délicieux, tous les sanglots de ta poitrine, et crois que ton cœur s'illumine des perles que versent tes yeux. Je sais que ton cœur qui regorge de vieux amours déracinés flamboie encore comme une forge, et que tu couvres sous ta gorge un peu de l'orgueil des damnés. Mais tant, ma chère, que tes rêves n'auront pas reflété l'enfer, et qu'un cauchemar sans trêve, songeant de poison et de glaive éprise de poudre et de fer, n'ouvrant à chacun qu'avec crainte, déchiffrant le malheur partout, te convulsant quand leur teinte, tu n'auras pas senti l'étreinte de l'irrésistible dégoût. Tu ne pourras, esclave reine, qui ne m'aime qu'avec effroi, dans l'horreur de la nuit malsaine, me dire l'âme de cris pleine. Je suis ton égal au mon roi. Examen de minuit. La pendule sonnant minuit, ironiquement nous engage à nous rappeler quel usage nous fîmes du jour qui s'enfuit aujourd'hui, date fatidique, vendredi 13. Nous avons, malgré tout ce que nous savons, mener le train d'un hérétique. Nous avons blasphémé Jésus des dieux, le plus incontestable, comme un parasite à la table de quelque monstrueux Crésus. Nous avons, pour plaire à la brute, digne vassale des démons, insulté ce que nous aimons et flatté ce qui nous rebute. Servile, bourreau, le faible Cator, on méprise. Saluer l'énorme bêtise, la bêtise au front de taureau baisé, la stupide matière avec grande dévotion, et de la putréfaction bénie la blafarde lumière. Enfin, nous avons pour noyer le vertige dans le délire, nous, prêts orgueilleux de la lyre, dont la gloire est de déployer l'ivresse des choses funèbres, bu sans soif et manger sans faim. Vite, soufflons la lampe afin de nous cacher dans les ténèbres.
séparés d'une main éventant ses seins et son coude dans les coussins, écoute pleurer les bassins. C'est la chambre de Dorothée. La brise et l'eau chantent au loin leur chanson de sanglots heurtés pour bercer cet enfant gâté. Du haut en bas, avec grand soin, sa peau délicate et frottée d'huile odorante, de benjoin, des fleurs se pâment dans un coin. Bien loin d'ici. Ma jeunesse ne fut qu'un ténébreux orage, traversé ça et là par le soleil. Le tonnerre à la pluie en fait un tel ravage qu'il reste en mon jardin bien peu de fruits. Voilà que j'ai touché l'automne des idées et qu'il faut employer la peine et les gratter pour rassembler à neuf les terres inondées, l'eau creuse des trous grands comme des tombeaux. Et qui sait si les fleurs nouvelles je rêve trouveront dans ce sol la vie comme une grève, le mystique aliment qui ferait leur vigueur. Ô douleur, le temps mange la vie et l'obscur ennemi qui nous ronge le cœur. Du sang que nous perdons, croix et se fortifie. Du sang que nous perdons, croix et se fortifie. Sisyphe, il faudrait ton bras, bien qu'on ait du cœur un ouvrage. L'art est long et le temps du court. Loin des sépultures s'élève vers un cimetière isolé. Mon cœur comme un tambour voilé va battant une marche funèbre. Un joyau d'or enseveli
dans les ténèbres. Bien loin des pioches des songes, maintes fleurs épanchent à regret son parfum doux comme un secret. Dans les solitudes profondes, je t'adore à l'égal de la voûte nocturne, au vase de tristesse, aux grandes taciturnes, et t'aime d'autant plus belle que tu me fuis. Et que tu me parais ornement de mes nuits, plus ironiquement accumulé, mieux qui sépare mes bras des immensités. Je m'avance à l'attaque et je grimpe aux assauts, comme après un cadavre, cœur vainqueur. Et je chéris aux bêtes implacables et cruelles, jusqu'à cette froideur par où tu m'es plus belle. Avec ses vêtements ondoyants et sacrés, même quand elle marche, on croirait qu'elle danse, comme ces longs serpents que les jongleurs sacrés, au bout de leurs bâtons, agitent en cadence. Comme le sable morne et l'azur des déserts, insensibles tous deux à l'humaine souffrance, comme les longs réseaux de la houle des mers, elle se développe avec indifférence. Ses yeux polis sont faits de minéraux charmants, et dans cette nature étrange et symbolique, l'ange violet se mêle au sexe antique, tous les corps acier, lumière et diamant, resplendit à jamais comme un astre inutile, la froide majesté de la femme stérile. Toi qui comme un coup de couteau dans mon cœur plaintif est entré, toi qui forte comme un troupeau de démons vins folles et parés de mon esprit humilié,
m'humilier, faire ton lit et ton domaine, infâme à qui je suis lié, comme le forçat à la chaîne. Comme au jeu le joueur têtu, comme à la bouteille l'ivrogne, comme au vermine la charogne, maudite, maudite, sois-tu. J'ai prié le glaive rapide de conquérir ma liberté, et j'ai dit au poison perfide de secourir ma lâcheté. Hélas, le poison et le glaive m'ont pris en dédain et m'ont dit: tu n'es pas digne qu'on t'enlève à ton esclavage maudit. Imbécile de son empire, si nos efforts te délivraient, tes baisers ressusciteraient le cadavre de ton vampire. Lecteur, as-tu quelquefois respiré avec ivresse et lente gourmandise ce grain d'encens qui remplit une église ou d'un sachet musc invétéré? Magique, non grise, dans le présent, le passé restauré. Ainsi l'amant sur un corps adoré. Du souvenir cueille fleurs exquises. De ses cheveux élastiques et lourds, vivant sachet encensoir de l'alcôve, une senteur montait sauvage et fauve, et des habits mousseline ou velours tout imprégnés de sa jeunesse pure. Dégageait un parfum de fourrure. Sévère, afin que si mon nom aborde heureusement aux époques lointaines et fait rêver un soir les cervelles humaines, vaisseau favorisé par un grand aquilon. Ta mémoire, pareille aux fables incertaines, fatigue le lecteur ainsi qu'un Tintano. Par un fraternel et mystique chaînon, reste comme pendu à mes rimes hautaines. Être maudit à qui de l'abîme profond jusqu'au plus haut du ciel rien en moi ne répond. Ô toi qui comme une ombre à la trace éphémère, foule d'un pied léger et d'un regard serein, les stupides
mortels qui t'ont jugé amer, statue aux yeux de jet, grand ange au fond des reins. Connaissez-vous l'angoisse, la honte, les remords, les sanglots, les ennuis et les vagues terreurs de ces affreuses nuits qui compriment le cœur comme un papier qu'on froisse, ange plein de gaieté. De bonté, connaissez-vous la haine, les poings crispés dans et les larmes de fièvre, quand la vengeance passe en infernal appel, et de nos facultés se fait le capitaine, ange plein de bonté. Connaissez-vous les fièvres qui, le long des grands murs de l'hospice blafard, comme des exilés s'en vont d'un pied prenant, cherchant le soleil rare et remuant les lèvres, ange plein de santé, connaissez-vous les fièvres? Plein de beauté, connaissez-vous les rides et la peur de vieillir et ce hideux tourment de lire la secrète horreur du dévouement dans des yeux où longtemps purs aux yeux humides, ange plein de beauté, connaissez-vous les de bonheur, de joie, de lumière. David mourant aurait demandé la santé aux émanations de ton cœur enchanté, mais de toi je n'implore, ange, que tes prières, ange plein de bonheur, de joie et de lumière. Raconter aux enchanteresses diverses beautés qui parlent ta jeunesse. Je veux te peindre ta beauté où l'enfance salue la maturité. Quand tu vas balayant l'air de ta jupe large, tu fais l'effet d'un beau vaisseau qui prend le large, chargé de toile les pas roulants, suivant un rythme doux par vaisseau.
Tout l'argéron, tes épaules grasses, ta tête se pavane avec des tranches grasses, de nez placide et triomphant, passe ton chemin, majestueux enfant. Je veux te raconter au bal enchanteresse les diverses beautés qui partent ta jeunesse. Je veux te peindre ta beauté où l'enfance s'allie à la maturité, ta gorge qui s'avance et qui pousse la voix, ta gorge triomphante d'une belle armoire dont les panneaux pompés éclairent comme les boucliers accrochent les éclairs. Juillet provoquant, armé de pointes roses, armoire à tout secret, pleine de bonnes choses, de vin, de parfum, de liqueur qui ferait délirer les cerveaux et les cœurs. Tu vas balayant l'air de ta jupe large, tu fais l'effet d'un beau vaisseau qui prend le large, chargé de toile et va roulant, suivant un rythme doux, paresseux et lent. Tes nobles jambes sous les volants qu'elle chasse tourmentent les désirs obscurs et les agacent comme deux sorcières qui font tourner un filtre noir dans un vase profond. Des bras qui se joueraient, des précoces Hercules, sont des boas luisants de solides émules, faits pour serrer obstinément, comme pour l'imprimer dans ton cœur d'un amant. Sur ton cou large et rose, sur tes épaules grasses, ta tête se pavane avec des tranches grasses, de nerfs placides et triomphants. Passe ton chemin, majestueux enfant. Horloge, Dieu sinistre, effrayant, impassible, dont le doigt nous menace et nous dit: souviens-toi, les vibrantes douleurs dans ton cœur plein d'effroi se planteront bientôt comme dans une cible. Le plaisir vaporeux fuira vers l'horizon, ainsi qu'une sylphide au fond de la coulisse. Chaque instant te dévore un morceau du délice, à chaque homme accordé pour toute saison. 3600 fois par heure
secondes, chuchote, souviens-toi, rapide, avec sa voix d'insecte, maintenant dit, je suis autrefois, et j'ai plongé ta vie avec ma trompe piment. Remember, souviens-toi, prodigue, estomac mort, mon gosier de métal parle toutes les langues, les minutes, mortels folâtres, sont des gangs qu'il ne faut pas lâcher sans en extraire de l'or. Souviens-toi que le temps est un joueur avide qui gagne sans tricher à tout coup. C'est la loi, le jour décroît, la nuit augmente. Souviens-toi, le gouffre a toujours soif, la clepsydre se vide. Tantôt sonnera l'heure où le divin hasard, où l'auguste vertu, ton époux, encore vierge, où le repentir même, oh, la dernière auberge, où tout te dira meurt, hélas, il est trop tard, il est trop tard. De chapiteaux ébauchés et de fûts, les herbes, les grands blocs verdis, parfois des flaques et brillants de carreaux, le bric-à-brac confus. Là s'étalait jadis de ménagerie. Là je vis un matin à l'heure sous les cieux froids et clairs, le travail s'éveille, la voirie pousse un sombre ouragan dans l'air silencieux, un cygne qui s'était évadé de sa cage et de ses pieds palmés frottant le pavé sec sur le sol raboteux traînait son blanc plumage près d'un ruisseau sans eau, la bête ouvrant le bec. Baigné nerveusement, ses ailes dans la poudre, et disait le cœur plein de son beau lac natal. Oh, quand pleuvras-tu, quand donneras-tu cours? Je vois ce malheureux mythe étrange et fatal vers le ciel quelquefois comme l'homme de vide, vers le ciel ironique et cruellement. Sur son
chers souvenirs sont plus longs que des rocs aussi devant ce loup. Une image m'opprime, je pense à vos grands signes avec ces gestes flous, comme les exilés ridicules et sublimes, rongés d'un désir sans trêve. Et puis, à vous, Andromaque, les bras d'un grand époux tombé, vil bétail sous la main du superbe Pyrrhus, auprès d'un tombeau vide d'extase, coupé, faible d'Hector, hélas, et femme d'Hélénus. Je pense à la négresse à mes-cris et phtisique, pétinant dans la bouche cherchant la gare, les cocotiers absents de la superbe Afrique derrière la muraille immense du brouillard. Quiconque a perdu ce qui ne se retrouve jamais, jamais, à ceux qui s'abreuvent de pleurs et têtent la douleur comme une bonne roue, maigres orphelins séchants comme des fleurs